Plant, hawliau. Rhowch nhw lan y simne, rhowch dryllau yna i llaw, cam drin nhw'n gyson, cadwch plant yn y baw. Gweithwch ei basydd i'r bôn, mewn siop neu mewn pwll glo, rhowch nhw mas ar y palmant, rwy'n aif hynny y tro. Plant yw ein meddiannau, yn teganau ydyn nhw, ni allwch chi eu coelio yn fwy nag yn ifael yn y zw. Mae'n yn yfed gomod o ddŵr, yn adinawyr iach i gyd. Mae nhw eisiau addysg a dillad i cadw nhw'n glid. Does dim angen amser chwarae, mae'n yn bwyta ein bwyd i gyd. Mae plant yn rhy trachwantus, anfoesgarwch o hyd ac o hyd. Does dim angen gwrando arnynt, neu ei cadw nhw rhag cam. Does dim angen llais ar blentyn, anheg, dwy ddim yn becso dam. Hawliau plant, siodrwtch, allwn ni ddim o fideo llai. Eceg i HP, wel, gwastaf amser llwyr yma i. Dros 20 mlynedd yn ôl, fe ddaeth y cenhedlaeth i gyd at ei gilydd, hynny yw gyd o gwledydd y byd, a dweud ei fod hi'n amser trin pobl o dan yr oedran o 19 mlwydd oed, hynny yw plant, yn deg. Ymgeisio nhw paratoi restr o'r pethau nad oeddent yn deg, fel oedd plant yn cael eu camdrin o gwmpas y byd, a rhoi awgrymiadau ar sut i wneud y sefyllfa'n iawn. A roedden nhw y restr a galwon nhw yr awgrymiadau yma, Confensiwn. Enw llawn y Confensiwn yw Confensiwn y Cenhedlaeth Unedig ar Hawliau Plant, ac mae un rhan pwysig yn dweud dylai chi fel plant neu oedolion gwybod ei fod ar gael am ymwybodolaeth. Ble? Mae ar papur yn y Cenhedlaeth Unedig, ar y we ac mewn nifer o llyfrau, ond yn fwy bwysig, mewn pennau pobl sy'n gwneud penderfyniadau a chreu ddeddfau ar sut i drin, cynorthwyo a helpu plant i dyfu.